Jedno je živjeti kvalitetno na planeti Zemlji, znajući da si ti proton, da si ti to pozitivno nabijena čestica i da ne smiješ sebi dozvoliti da se negativno nabijaš jer onda poništavaš samu sebe. Plus, sa minusom se dovede u nulu. Ubijaš samu sebe kada se činiš negativnom, a ti si pozitivno nabijena čestica. Dozvoljavaš negativnost oko sebe, električnu negativnost, jer to pravi zaštitno polje, ali ne projiciraš ni u prošlost ni u budućnost jer ne želiš biti psihotična, ne želiš raditi nuklearni kaos oko sebe i u sebi. I kada si postavila te stvari, shvatila da si ti pozitivna, da ta negativnost oko tebe te samo štiti, da je ne moraš projicirati ni u prošlost ni u budućnost, imaš priliku za samospoznaju da shvatiš, a ja sam ipak neutron i meni je sve to ok. Hm. Ok. Bome, upali se i ispali se. Um, Jučer me evo život stavio u London da budem na prvi dan moje solarne godine